киэһэннэн Саха сирэ информационнай биэрии киэһэҥи таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Маҥнай биэрии сүрүн чааһыттан билсиҥ. Хата солохтоохторо биир дойдулаах байыастарын өйөөн үһүс төгүлүн гуманитарнай акцияны ыыталлар. Кыайыы бэлиэтэ Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ тиийдэ. Ытык Күөл икки сүүмэрдээх оскуолата кэнчээри ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга иитэр, киэҥ хайысхалаах үлэни ыытар. Телемедицина биһиги республикабытыгар кэллэ. Кындыл быйыл төрөөбүтэ 95 сыла, ол иитинэн биир дойдулаахтара бүлүүлэр, кини аатын үйэттэр тэрээһиннэри саҕалаатылар. Республика прокурора Максим Попов урукку эрэгийиэннээҕи Росприроднадзора бырабылыанньатын салайааччытыгар уонна икки коммерческай тэрилтэ салайааччыларыгар холуобунай дьыаланы тэрийдэ. Силиэстийэ баһаарбытынан эрэгийиэннээҕи бырабылыанньатын салайааччыта 2 сүүрбэ үс сыллар устата 4 мөлүйүөн 100 тыһыынча солкуобай үбү сир баайын туһанар тэрилтэ салайааччыттан айылҕаны харыстыыр сокуону кэһэн бэрик ылбыт. Маны тэҥэ ити сылларга коммерческай тэрилтэ сокуоннайа суох үлэтин өйөөбүтэ билиннэ. Ис дьыала министиэристибэтигэр үлэҕэ киириэн баҕалаах устудьуоннарга дьаарбаҥканы ыыттылар. Интириэһиргээбит оҕолорго ГАИ, кинолог, силиэстийэ, кэтиир сулууспа, эксперт-криминалист салааларын үлэтин билиһиннэрдилэр. Дьаарбаҥкаҕа устудьуоннар Ис дьыала министиэристибэтигэр үлэҕэ киирэр анкетаны толордулар. Маннык тэрээһин ыччат инники олоҕун таларыгар туһуланар. Профориентационнай мероприятие ыытылла турар. Ол эбэтэр студеннары, үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолору полиция эйгэтигэр уһуйар, ыҥырар тэрээһин буола турар. Биһиэхэ элбэх үлэһиттэр, үөрэхтэрин бүтэрбит оҕолор наадалар полицияҕа. Патрульно-постовой службаҕа үлэлиибин. Охрана общественного порядка основной биһиги үлэбит. Саха сирэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүрүн салгыыр республика тэрилтэлэрэ тирэх пууннарга уонтан тахса техниканы тириэртилэр. Бу нэдиэлэҕэ анал байыаннай дьайыы бара турар сиригэр Якыты, Сокол, хаарынан уонна бадараанынан айанныыр техникаҕа саппаас чаастарын, ону сэргэ тэрилтэлэр хомуйбут адрестаах баһыылкаларын тиэрдиэхтэрэ. Хатас олохтоохторо биир дойдулаах байыастарын өйөөн үһүс төгүлүн гуманитарнай аахсыйаны ыыталлар. Бу иннинэ иккитэ төхтүрүйэн көмөнү хомуйан тиксэрбиттэрэ. Екатерина Аммосова салгыыр. Хатас үөрэнээччилэрэ Далан уонна Валера собо балыктан бороһуохтаах кыра мөһөөчүктэрин 75 граммнаах обургу бакыаттарга сып-сап угаллар, ыһыллыбатын диэн хам сыһыараллар. Беш тугуотар биир инсул курдук хайаҕат. Вот туолбат оннук үчүгэйдик хайыт сабабыт, пайкалыыбыт. Бу бастаан бу наклейка оҥоһуллар, маны кырыйабыт, аны клейдээн биһэр. Үөрэнээччилэр собону сууйан үөһүн ылан иһин ороон баран буһарбыттар. Ол кэннэ эрийбиттэр, хатарбыттар. Кумах курдук бутарыйар диэри ныспыттар, тууһаабыттар, тумалаабыттар уонна мөһөөчүктэргэ куппуттар. Ону оргуйбут ууга булкуйдун да сууралла охсон, балык миинэ оһоххо өрүллүбүт курдук амтаннаах, иҥэмтиэлээх буолар. Икки аҥаар сыл устата 38 тыһыынча курдук упаковка оҥорон таһаардыбыт. Билигин Хатаспыт нэһилиэгэр биһи эмиэ посылка бараары турар. Онно биһи эмиэ бу продукциябытын уганы биэрбиппит, ыыппыппыт. Туһалаах бородууксуйаларын таһынан оскуола учууталлара үлэһиттэрэ байыастары өйүүллэр, туох тиийбэтин эрдэ сураһан, кыттыспыт харчыларынан атыылаһан, бүгүн дьаһалтаҕа аҕалан уопсай көмөҕө холбуу уурдулар. Тыл фронту диэн бу Хатас дьаһалтатын акциятын биллэрэннэр биһи уже үһүс төгүлүн хомуйдубут. Чай, кофе, влажный салфетка, ис таҥас, тэнник туохтары ыламмыт бу ыытан эрэбит. Учууталлары тилэх баттаһа дьааттарын көтөхпүтүнэн баарнай чаас үлэһиттэрэ киирэн кэлэллэр. Ыксаллаах түгэҥҥэ быыһыыр, өрүһүйэр дьон амарах санаалаахтар, кыра да көмө санааны күүһүрдэрин өйдүүллэр. Урукку коллегабыт бар, Үрбекке сыллаха мобилизацияламмыта. Кини семьятыгар биһи эмиэ көмө оҥоробут. Муус ылабыт, ийэтигэр, кэргэнигэр, оҕотугар подарок оҥоробут сыл аайы. Уолбут этэҥҥэ сырыттын эрэ диибит. Туох мунньуллубутун нэһилиэк дьаһалтатыгар олорчу учуоттаан сурунан иһэллэр. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин иннинэ байыастарга посылкалар тиксэллэр ини диэн эрэнэллэр. Оскуола оҕолоругар, онно детсад оҕолоругар маннык иһиэр акция ыыппыттара. Ол онно маннык аккырыыккалары, уруһуйдары иһин угаттаан ыыттыбыт. Хас биирдии солдаттарбытыгар буоланныктары. Үчүгэй баайдык бээлэри ыйанан бараннар дойдуларын биһитин ахталлар, биһитин эҕэрдэлииллэр диэн үөрэллэр, санааларын көтөҕөр буоллаа дии. Сүбэни күүһү түмэн хатастар үһүс төгүлүн байыаннай чаастарга көмөлөрүн анаатылар. Хорсун хоодуот байыастарга көмөлөһөртөн Хатас нэһилиэгэр ким даҕаны туора турбат. Бу сырыыга төрдүнэн тахса посылканы хомуйан бу мустулар, ол иһигэр холобура балыыһаттан эми-тому аҕалылар. Онтон да атын көмө элбэх. Ким таҥас-сап тигэн, хаххалыыр сиэккэлэри өрөн, астаан-үөллээн аҕалан үтүө бачыымҥа кыттыһаллар. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан бөһүөлэктэн сүүстэн тахса киһи Ийэ дойду туһа диэн хабыр хапсыһыыга киирсэр. Бу манна опускаға кэлээччэр уолаттарга саха быһан тартыыбыт хас биирдиилэригэр. Онтон араас көмөнү бу муус буоллун, бу дьиэ иһигэр таһыгар үлэ буоллун. Онно эмиэ бу бу нэһилиэкпит олохтоохторо туора турбаккалар бары биир санаанан эмиэ күүскэ үлэлэһэллэр. Быйыл Хатас нэһилиэгэ тэриллибитэ 380 сылын туолар уонна Аҕа дойдуну көмүскээччи сыла буоларынан ытык ветераннарын чиэстиэхтэрэ, историяны үөрэтиэхтэрэ, кыайыыны чугаһатан хорсун байыастарыгар салгыы көмөлөһүөхтэрэ. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Хатас, Дьокуускай. Кыайыы знамятын бэҕэһээ Горнай улууһа Хаҥаластартан тутта, онтон бүгүн күн бастакы аҥарыгар Былаах улуус киинигэр Бэрдьиэстээххэ тиийэн үөрүүлээх тэрээһин буолла. Знамяны көрсүүгэ Роман Дмитриев ырытта. Улуу Кыайыы аҕыс уонна Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар анаммыт Кыайыы знамятын эстафетатын Одун нэһилиэгиттэн тутар үөрүүлээх күнүн тэрээһинэ элбэх өрүттээх спортивнай комплекска ыытылынна. Знамяны Одун нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Василий Кривошапкин Бэрдьиэстээх нэһилиэгин баһылыгар Алексей Аргуновка оскуола военно-патриотическай кулуубун иитиллээччилэринэн туттарда. Биһиги хас биирдии киһи бу кыайыы хайдах кэлбитин билиэхтээхпит. Ол курдук билигин биһи нэһилиэкпитигэр 17 тыыл бэтэрээнэ олорор. Ону кытта сүүстэн тахса сэрии сылларын оҕолор олороллор. Аны быйылгы сылга бу дьоннорбутугар улахан болҕомтобутун ууруохпутун наада. Үөрүүлээх улахан тэрээһиҥҥэ тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии сылларын оҕолоро, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара, бэтэрээннэрэ, Бэрдьиэстээх оскуолаларын үөрэнээччилэрэ уопсастыбаннас кытынна. Быйыл 91 сааһыгар үктэммит Дьөгүөр Чемезов сэрии саҕаланыытыгар сэттэлээх уолчаан этэ. Холкуостаах төрөппүттэригэр көмө-ама буолара. Аас-туор оҕо сааһа Маалтаан нэһилиэгэр ааспыта. Ол эрэн сырдыкка олоххо тардыһыыта күүстээх буолан, үөрэхтэнэн этэҥҥэ киһи-хара буолбут. Саха сиригэр ас-үөл тиийбэккэ уонна нолуок туох да алдьархай элбэх нолуогу түһэрэллэр этэ. Онно кыра биир-икки ынахтаах дьонтон арыытын, этин кыайан төлөөбөккө государствоҕа ынаҕын сүөһүтүн илдьэ бараллар этэ. Тэрээһиҥҥэ улуус байыаннай хамыһаара Алексей Бодлуев ааспыт сыл ыам ыйыгар анал байыаннай дьайыыга сырдык тыынын толук уурбут Владислав Кубаров сырдык аатыгар эр санааланыы уордьаны ийэтигэр Анна Лазареваҕа туттарда. Владислав ийэтигэр соҕотох уола этэ. 2024 сыл муус устар бастакы күнүттэн анал байыаннай дьайыыга дойдутун көмүскүү көппүтэ, дойдутуттан арахпыта. Ону өстөөх техникатын уоттаатыбыт диэбитэ. Ол курдук сылдьан оттон кини бүтэһик сэриилэспит кэмнэрин Угледарга сылдьыбыта. Улуус хас биирдии нэһилиэгин баһылыктара Кыайыы знамятын копиятын туттулар. Бу күн тэрээһин иитинэн барбыт түмсүүнэн Кыайыыга аахсыйа марафоҥҥа 605 тыһыынча аҕыс мөһөх солкуобай үп анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар тэрилтэлэртэн, түөлбэлэртэн, урбаанньыттартан, биирдиилээн дьонтон хомуллан киирдэ. Бу күн икки саҥаарыгар Кыайыы знамятын Бэрдьиэстээх баһылыга Алексей Аргунов Кировскай нэһилиэгин баһылыгар Сава Даниловка үөрүүлээх быһыыга туттарда. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Кировскай нэһилиэктэрэ. Албан аат уордьан толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата Дьоруой аатын үйэтитиигэ кэнчээри ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга иитэр киэҥ хайысхалаах үлэни ыытар. Үүммүт сыл Герой аатын сүгэр оскуолаҕа икки бүк эппиэтинэс, бары ыытыллар үлэ-хамнас Кыайыы аҕыс уон уонна дойдуга, республикаҕа биллэриллибит көмүскээччи сылларыгар ананар. Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолата инники да сылларга байыаннай-патриотическай иитиигэ үтүө үгэстэрдээх. Ол курдук, Музей в чемодане бу проегынан биһи оскуолабыт үөрэнээччилэрэ араас темаҕа выставка оҥорон кэпсииллэр. Обзорный экскурсионный маршрут. Бу маршрут экскурсия Дмитрий Иванович Петров олорон, үөрэнэн, ааспыт сирдэринэн ыытыллар. 2001 сыллаахха Репин Василий Васильевичка биһи оскуолабыт выпускнигыгар анаан парта герой аһыллыбыта, онно хаамый көхтөөх, үчүгэй үөрэнээччи олорор чиэскэ тиксэр. Киил мас туһаарыллыбыт саха чулуу уола Дмитрий Ананьевич Петров олоҕун үлэтин бойобуой суолун кэпсиир стендэ бу оскуолаҕа үгүс. Маны сэргэ эйэлээх кэм геройдара эмиэ киэҥник сырдатыллыбыт. Онон хас биирдии үөрэнээччи дойдуга бэриниилээх буолуу тыыныгар күннэтэ иитиллэр. Сылын ахсын алын класс оҕолоругар улуусный смотр песни строй республикатааҕы Петровскай ааҕылар. Сулустаах эстафета быйыл сүбэ биирис төгүлүн ыытыллыахтара. Республикабыт араас муннуктарыттан оҕолор араас секциянан кытталлар. Оскуола иһигэр военно-патриотическай клуб Албан үлэлиир. Клуб республиканскай герой аатын сүгэр оскуолалар слеттарыгар, Петровскай ааҕыларга, Снежный Барска оскуола аатын чэстээти көмүскүүр. Тохсунньуттан Кыайыы күнүгэр диэри оскуола бүттүүнэ 80 үтүө дьыалаҕа кыттыһар. Күнүнэн аттарыллыбыт хас биирдии тэрээһин Ийэ дойдуну таптыырга, төрөөбүт түөлбэнэн киэн туттарга, киһи быһыытынан иитиллэн тахсарыгар туһуламмыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта. Үөһээ Бүлүүгэ Исидор Никифорович Барахов Алтан өйдөбүнньүгэр төрөөбүтэ 127 сааһын бэлиэтээн сибэкки дьөрбөтүн ууруу уонна миитин буолла. Саха Республикатын төрүттэспит, соргулаах олоҕу сахаларга аҕалбыт уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна политическай деятель үрдүк аатыгар сүгүрүйэн саха норуотун чулуу уола дойдубут экономиката, култуурата, науката сайдыытыгар сүдү кылаатын туһунан бүгүн чуолаан туран кэпсэнэр. Исидор Барахов аатынан сквергэ эрэ буолбакка, бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа уонна төрөөбүт Үөскээбит Харбалааҕар эмиэ митиннэр буолан аастылар. Хака ирин промышленна уонна бу экономиката хайдыытыр улахан кылаатын киллэрбит киһи буолар. Тыа хаһаайыстыбатынан эмиэ дьарыктаммыта. Тыа хаһаайыстыбатынан кини дьарыктаммыт биир дьикти үлэтэ диэн баар. Бу биһиги оччолорго бааһынайдарбыт төһө күннээҕи ороскуоттаахтарын, төһөнү үлэлээннэр бу үүтү эти ылалларын туһунан бэйэтэ бу улахан дьаныһан туран үөрэппитэ уонна олоҕуран экономическай үлэни уһуруйан турар. 2023 сылтан Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан быраастар мобильнай биригээдэтэ тэриллэн, республика бары улууһугар тиийэн нэһилиэнньэҕэ үрдүк таһымнаах өҥөнү оҥорор. Быйылгы сылы көһө сылдьар биригээдэ үлэтин Бүлүү бөлөх улуустарын ыраах сытар нэһилиэктэриттэн саҕалаата. Ньурба улууһугар сырыы туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Республикатааҕы мобильнай киин быраастара Ньурба улууһугар нэдиэлэттэн ордук үлэлээтилэр. Ол курдук, ыраах сытар Хатыы нэһилиэгиттэн саҕалаан, барыта тоҕус нэһилиэги кэрийэн, хас биирдии нэһилиэккэ нэһилиэнньэ доруобуйатын туругун көрүүгэ-истиигэ биирдии күнү анаатылар. Узкой специальностарбытыттан терапевт, кардиолог, невролог, гинеколог, окулист, УЗИ бырааһа бар, ортопед. Вот. Нэһилиэктэн биохимия ылабыт, онкомаркеры, генетический анализ, гормоны щитовидной железы, вот, гепатиты ВИЧ анализтарын ылаттаатыбыт. Улууска биир улахан ахсааннааҕынан аатырар Түмүк нэһилиэгин олохтоохторо сарсыардаттан олохтоох балыыһаҕа тобус толору тоҕуорустулар. Тыа сирин олохтоохторо ордук саастаах дьон маннык медицинскэй чинчийиини миэстэтигэр ааһалларыттан үөрэллэр. УЗИга киирэн көрдөрөн баран олох хахалыы-махалыы били үрдүнэн аннынан диэн буолбатах. Үчүгэй баайты чинчийэн көрөр эбит, ону таһынан буоллааны хүбэ бөҕө биэрдэ. Оннотон бу били урукку түспүт УЗИларгын кытта тэҥнээн көрөр, игин мантыҥ маннык эбит игин диэн үчүгэй баайдык быһааран биэрбититтэн үөрэн астынан бөҕө турабын. Онтон дьэ бу халгыы киэһи дьэм харахпын көрдөрөн бараммын дьэ уонна бүтэбин. Бу маннык быраастар мобильнай биригээдэлэрин үлэтин сыала-соруга диэн дьон доруобуйатын туругун көрөн, ыарыыны эрдэттэн сэрэтии, сүбэ-ама биэрии, маны тэҥэ ыарыыларынан көрөн учуокка ылыы салгыы Дьокуускай куораттан кэтээн көрүү арыаллааһын буолар. Бу күҥҥэ Ньурба улууһугар тоҕус нэһилиэккэ сырыттыбыт, уопсайа 1221 киһини көрдөрүннэ. Ол иһигэр 360 оҕо буолар. Быраастар кэтээн көрөллөрүнэн нэһилиэнньэ иһигэр ордук элбэх холестерин уонна саахар үрдүгэ билиннэ. Тымыр уонна сүрэх ыарыыта үгүһэ бэлиэтэнэр. Быраастар мобильнай биригээдэлэрэ салгыы Ньурба улууһун кэнниттэн Сунтаар уонна Үөһээ Бүлүү улуустарыгар үлэлиэҕэ. Күннэй Антонова, Роман Саввинов, Эдуард Васильев, Ньурба. Доруобуйа эйгэтэ аахсыйа иитинэн нэдиэлэ ахсын оскуола оҕолоругар лекциялэри ыыталлар. Манна оҕолор интерактивнай оонньуу көмөтүнэн сөпкө ааһааһын, чөл олох, куһаҕан дьалыктар туохха тиэрдиэхтэрин сөбүн билэллэр. Медицина үлэһиттэрэ чөл олоҕу библиотекаҕа эрэ буолбакка, үөрэх кыһаларыгар эмиэ тарҕаталлар. Быраастар маннык профилактика үүнэр көлүөнэ сөпкө аһыырыгар, спордунан дьарыктанарыгар интэриэһи үөскэтэрин бэлиэтииллэр. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ көҕүлээһининэн 2024 сылтан саҕаламмыт проект. Манна буоллаҕына доруобуйа, нэһилиэнньэ доруобуйатын уонна ыарыыны сэрэтэр киин уонна бу смарт-библиотека буолан холбоһук проекпыт. Уже иккис сыла буола турар булади проект ол иһин оскуолалартан, орто үөрэхтэн элбэх баа заявка киирэр. Ол заявканан биһиги сыл тухары кинилэри ыҥыраммыт бу смарт-библиотека площадкаларыгар кинилэри ыҥыраммыт маннык тэрээһин ыытабыт. Лекциялар, ну, элбэх тэрээһиннэр, лекториум, квиз, викторина и так далее. Телемедицина биһиги республикабытыгар кэллэ. Саха сирин оҥорон таһаарааччылара 100 лет диэн ураты сыһыарыны оҥордулар. Программа медицина эйгэтин киэҥ араҥатын хабар, ол курдук ыарыһах бу өҥөнөҥү эмтиир бырааһын кытары интернетинэн сүбэлэһиэн, ону тэҥэ эми күҥҥэ хаста төһөнү иһэрин туоһулаһыан, анализтар түмүктэрин билиэн сөп. Маны тэҥэ сыһыарыы киһиэхэ эмтэр төһө бассалларын, инникитин ыарыы суоһурун сэрэтэр аналлаах. Приложение медицинскай көмөлүүнү хас биирдии туһанааччыга судургу уонна тиийимтиэ оҥорор сыаллаах. Клиникаҕа бэйэҕит тиийэр кыаххыт суох, айаҥҥа сылдьар эбэтэр Дьокуускай куорат тасыттыгар олорор буоллаххытына, дьиэттэн тахсыбакка эрэ приложение көмөтүнэн үрдүк туһамнаах медицинскэй көмө ылыаххыт. Өлүөхүмэ оройуонугар 2025 сылы олохтоох оҥорон таһаарыы сылынан биллэрдилэр. Саҥа сыл арыллыытын ыччат төгүрүк остуолугар иһитиннэрдилэр. Төгүрүк остуол кыттыылааҕа Татьяна Курганова олохтоох оҥорон таһаарыы сайдарыгар, ыччат саҥа быһаарыыны буларыгар төһүү күүс буолуо диэн эттэ. Ол эрэн кини проектар олоххо киирэллэригэр үбүлээһин боппуруоһа сытыытык турарын бэлиэтээн туран, ханнык хайысханы тутуһарга, проект тиэмэтин буларга сүбэ-ама биэрдэ. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн мустубут ыччат маныаха былаана элбэх. Онон бу көрсүһүү кинилэргэ төһүү күүс буолла. Ити улууспут главата Николай Николаевич Харбин сүүрбүөн тыһыынча суммалаах били грант көмүскүүгэ хайаата киллэрдэ. Онно би нэһилиэктэр үрдээн диэн тэһиргээтибит. Олору биһирээх олору нэһилиэктэр хору нэһилиэгэр онно биһи ха билин распутиция буола кэмигэр манна кэлэбити биһиэхэ ити туохтаргыттарга биһинник олох хаамай наадьыр туохтарбыт диэн хайаан да кэлэн кыттыахпыт диэммититтэн эрэнэ. Онно то манна үчүбары тэрийдилэр барыта аан бастаан була психология өттүнэн булана үчүбары оонньуу ыыттылар, бисии оҥордулар. Онно то барыта үчүгэй. Барыларын ситиини барабын. Саха саҥалаах барыта киэн туттар народнай поэта Саха Республикатын искусствотын түөллээх деятеля Иван Михайлович Гоголев Кындыл быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Ол иитинэн биир дойдулаахтара бүлүүлэр кини аатын үйүттэр тэрээһиннэри саҕалаатылар. Иван Михайлович Гоголев Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Ол эрэн кини сэттэ ыйдааҕар 1930 сыллаахха аҕата Михаил Николаевич Халбаакы нэһилиэгин оскуолатыгар дириэктэринэн ананан тахсан Лаҥха диэн сиргэ олохсуйбуттара. Онон кини аатын үйэтитэр сыалтан Чочуга Халбаакы нэһилиэгиттэн аҕыс киһилээх делегация кэлэн төгүрүк остуол тула муһуннулар. Икки нэһилиэк кыттыһаммыт былаан ылынаммыт үйэтитии үлэтин ыытарды былааннаһабыт. Ол курдук оттон биһиэхэ бу олорбут сирдэригэр Лаҥхаҕа сылын аайы биһи нэһилиэкпит оскуолата Кындыл күһүнэ диэн оҕолорго ааҕыы тэрээһинин ыытар. Бу тэрээһин буолар сиригэр олорбут сирдэригэр үчүгэй парка тутуллуохтаах. Ол парка тутуу үлэтин былааннаһабыт. Проектон оҥоһуллан почти бүттэ. Төгүрүк остуолга уһуйаан, оскуола үлэһиттэрэ итиэннэ биирдиилээн дьон кыттыыны ыллылар. Манна чулуу киһибит аатын кэлэр кэнэҕэс ыччакка тириэрдэр сыаллаах үлэни ырытыстылар, санааларын атастастылар. Халбаакы нэһилиэгин баһылыга уонна бу Чочу нэһилиэгин баһылыга буоланнар икки өттүттэн ситимнээхтик бииргэ үлэлииргэ сөбүлэҥ түһэристилэр. Онон мантан инньэ оттон өссө дааны киэҥник Иван Михайлович туһунан үлэ-хамнас барыа диэн эрэнэн тарҕаһан эрэбит. Үгэс быһыытынан ыытыллар Кындыл көмүс күһүнэ улуустааҕы таһымҥа барыахтаах аны күһүн. Онно эмиэ бэлэмнэнии үлэлэр ыытылла тураллар. Аны туһуну аны биһиги ытык лаҥха сирбитин биһиги туох Кындыл ыллыга дьиэммит үчүгэй бадык проект оҥороммут манна комплекс парк курдук оҥоруохпутун баҕарабыт уонна дьэ бу сыдыбыллары кытта ситимнэһэн хайдах эрэ туристическай туох курдук оҥоруохпутун баҕарарбытын туһунан бүгүн эмиэ ити кэпсэттибит. Чочу нэһилиэгин баһылыгын уурааҕынан быйылгы сыл Чочуга уһулуччулаах дьон сылынан биллэриллибитэ. Олортон биирдэстэрэ Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата 1957 сылтан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Иван Михайлович Гоголев Кындыл буолар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Ааһан эрэр күн сүрүн соннорун датаққатинник биэребитин сэмсэ рубрика салгыр, ол кэннэ От Дьулустан сериалы көтүтүмэҥ этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Ийэ тыл күнүнэн. Өксөкүлээх Өлөксөй өссө ааспыт үйэ хаҕылыныытыгар оччугуйдаах улахан омук ойоҕолоһон олохсуйдахтарына оччугуйа хордоох омуллан хаалар баҕадьы диэн ойуун түүлүгэр суруйан турардаах. Кэнники сыыппара үйэтигэр ити көстүү өссө түргэтээтэ. Аан дойдуга 7000 тыл баарыттан 40 бырыһыана сүтэр кутталлаах диэн суруйаллар. Глобализация, интэриниэт, дьон били киин сиргэ талаһаннар ити өссө түргэтиир. Учуонайдар үс эрэ көлүөнэ иһигэр тыл сүтэр кутталлаах дииллэр. Ол иһин ону өйдөөн ЮНЕСКО бу аан дойдуга төрүт омуктар тылларын 10 сыл 10 сыла диэн биллэрдэ, ону харыстаары. Арассыыйаҕа даҕаны, биһиэхэ дойдубутугар даҕаны Саха сиригэр ити хайысхаҕа баһаам үлэ барар. Ол да буоллар, сүрүн эппиэтинэс бэйэбитигэр сытар. Дьэ, хайдах буолабыт диэҥҥэ санаабын бүгүн этиниим. Бастанат, бастатан туран, төрөппүт ийэ-аҕа, эбээ-эһээ саатар дьиэҕитигэр оҕоҕутун кытта сахалыы кэпсэтэ сатааҥ, эйгэтэ тэрийиҥ. Холобура, бэл кый ыраах Африкаҕа олорор саха оҕото уу сахалыы хаҥарар кыахтаах эбит буоллаҕына, хаҥарар буоллаҕына, төрөппүт оннук күүстээх кыахтаах. Иккиһинэн, оҕоҕо смартфону саҥара илигинэ туттарымаҥ диэн сүбэлиибин. Ол эйгэҕэ киирдэ даҕаны мэйиитэ хитэ буһа илик кырачаан сыыппара алыптаах хартыыналарын эйгэтигэр ылларда даҕаны ол эйгэ ол эйгэҕэ баар сүрүн тылынан барар. Оҕо маҥнай ийэ тылын билэн баран дьэ ити умсугутуулаах эйгэҕэ биирдэ киириэхтээх. Манна диэн эттэххэ, социальнай ситим ыччакка соччото суох дьайыытын учуонайдар эмиэ билигин үөрэтэ сылдьаллар. Билигин ыччат эт мэйиилэрэ бу эрчийбитин үчүгэйи куһаҕаны араарбытын кэннэ биирдэ ити ситимҥэ киирдин диэн санаа баһыйан турар. Австралияҕа ити боппуруоска күүскэ ылсаннар парламеннар сокуон ылыммыт 16 саастарыгар диэри социальнай ситими бобон кэбиспиттэр. Онтон Норвегияҕа 15 саастарыгар диэри бобуохха диэн толкуй кэлбит. Онтон быйыл индонезиялар эмиэ ити суолу батыспыттар. Бу биир үксүн оҕону араас куһаҕан дьонтон, куһаҕан контенттан, куһаҕан дьаллыктан харыстааһын диэн оҥоһуллар. Аны бу сыыппараттан түөһэйии диэн эмиэ баар эбит. Кылгас аралдьытар видеолары били соцсекка туох да сыала суох, сыала-соруга суох көрдөхтөрүнэ күнү-күннээн онно бараатахтарына болҕомтолоро ыһыллар, допинг курдук буолан хаалар эбит. Оҕо онто суох хатаммат буолан хаалар эбит. Улуу Британияҕа оҕо анаан, оҕоҕо анаан контены анаан-минээн оҥорумаҥ диэн бу IT компанияларыгар эмиэ бобон тураллар. Чаҕылхай түргэн-тарҕан видеоҕа аһары үөрэнэн ыччат өйгө турар тутар дьоҕура памята уонна айан, айан көрөр кыаҕа воображениета мөлтөөбүт дииллэр. Бу маны МГУ курдук бу улахан институппут устудьуоннарыттан булбуттар. Үсүһүнэн оҕоҕо улаатыар диэри сахалыы киинэни, сахалыы ойуулугу көрдөрө сатаан, саха телевидениета араадьыйата холбонон туруохтаах. Аны ааҕыы боппуруоһа күүскэ турар. Оҕону кытта остуоруйалаһыҥ кыра эрдэҕиттэн кинигэтэ ааҕыҥ, аахтарыҥ. Тааттаҕа төгүрүк остуолга бу сахалыы тыллаах араас оонньуулары тарҕатыаҥ диэн этии эмиэ киирбитэ. Оҕо кэпсэтии, ааҕыы, оонньуу нөҥүө бу ийэ тылын бээтигэр иҥэриэхтээх. Биллэн турар, халгыы уһуйаан оскуола кэлэр, онно сахалыы иитэри-үөрэтэри талыҥ, туруорсуҥ диэн этэбин. Барыта бэйэбит илиибитигэр. Оҕолорбутун куоттарымыаҕыҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.